In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but more precisely, we will see pour que. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So this lesson is about pour que. The connector pour que can be translated into various ways in English, including so that, in order that, and for the purpose of. So we will see some examples with pour que. Elle travaille dur pour que ses rêves deviennent réalité. Elle travaille dur pour que ses rêves deviennent réalité. Il étudie tous les jours pour que ses résultats s'améliorent. Il étudie tous les jours pour que ses résultats s'améliorent. Nous économisons de l'argent pour que nous puissions voyager l'été prochain. Nous économisons de l'argent pour que nous puissions voyager l'été prochain. Elle a acheté une nouvelle voiture pour que ses déplacements soient plus faciles. Elle a acheté une nouvelle voiture pour que ses déplacements soient plus faciles.